Doreen Ankunda, Komishona omu minisiture y'eby'obwegyese orikujunaanizibwa abaana abari aha rurengo rwa nasare na purayimari ahikire omu mashomero omuri Sheema yaabandiza ahari Kabwohe Mother Care. There will be time to join university eh and then there will be time to get married alright so nobody should should take you into marriage things now you say no this is the time learn to be assertive alright. Ogu abandize kurambura abeegi ba nasare hamwe n'aba purayimare ahari Kabwohe Mother Care nikwo okusiima dayirekita ahabw'omutindo ogu ataire aha ishomero beitu ashabire abeegi okwekwata gye bakareeba ngu nibatamu okushoma ekitiinisa. If a boy calls you say no what do you want with me look at him like this hmm don't start doing that say no what do you want with me I'm still a student I have a goal I have to achieve it fast alright. We have structures as we have seen them, but we have that big structure which is not yet complete and maybe when you are there there's nothing wrong with saying ah we have put some money to Kabwe Mother Care so that we can push that structure up. Minisitule y'obwegyese nitugishaba okutwongyera ebizimbe ahabw'okuba bwanyima ya Covid 19 abaana bakeyongyera Baaza omu mashomero ga UPE hati ahu turikugambira eishomero nka Nyakashambya, eishomero nka Rwabutura, eishomero nka Nganwa Junior, Mushanga Mixed n'agandi. Thank God and we thank the parents for making this school their first choice. Kamishona arambwire amashomero agandi agarimu Mushanga Mixed Primary, Nyakashambya hamwe na Kibingo kandi nabo basiimire gavumenti barikugishaba kwongyera kubahwera. Really we are so grateful ahabw'enkora ya gavumenti y'eihanga eri ahabw'okuba batushagikire n'obu Nyakashama etariho nitugyenda omu maisho n'amaani maingi ga gavumenti agu etairemu. Gashakwa Sheikh Abdulatif.